Karbi Anglong district arlo kopilo nangkemanbom? KTV News kelang arat atum Karbi Anglong pen West Karbi Anglong kedambom kopi koson? Kedamtang KAAC along Congress rat chari asong nangcharidet pen non an BJP rat chari asong atumsi nangchari chalon ponbomlo. Bangso along inglong aso pen keche kebe aso atum angbong kopi kosonsi ketheklong? Kedamtang Therepo niphai pho arni Kheroni along PGR VGR alongle alam pen kachesong ajok Karbi akhei atum keche kebe akhei atum arideng pen areng ahu keso pen danglok Lok Sabha kilik ahut Uttar Barbil along MLA Dorsing Ronghang lamthe isi kipu tekang ajok ladak henlo ne longle phelang puta ningje pontanglo. Lapen anparta Kheroni ahavar along inut a-Karbi PWD atovar akung along kulat ahem kachikim ahut inut akengsang aso atum pen kachokimvek akulat ahem pripidaklo. Laso aphuthak Angtong Ingti Kathar pen kipu ateng ke keche kebe aso aphan KAAC kachari atum ho-or kipidun ajoksi pini arni Karbi Anglong alongle setame ne longle pu nangchekrong hai tanglo. Lake National Party atum ani kapathe ajoklo pusi ningje pon. Iphan hedi longri longpat ahem phu ke latum helo jo pu laso nangkehok abang do. Si chingki chethan tame hithi kulat kedo tame isi aman nangpido pusi sar sar atum ta checharlo. Seta non abang chetevar phit. Non abang ke iphan amatsi non ke dak hithi kulat nangdodunri la-an ta nangpudetlo ke. Ansi dak Kelangpi chuhet la PGR VGR alongle along alam kedo aphu along theng ak det halaso adim pen kilometer hini thom kachehelo adim along. Inut a-Karbi kulat chikimi pura PWD alongle along lata. Hala Bongali alongle ta kali patta thangta ave. PWD alongle along kachikim aphansi non abang ke Bongali amonit si non ke iphan nangjongthu anlo. Jo lasonsi abang aphan ho-or kipi ajoine non abang ke longri longpat ahem phu netum helo pu kachekrong abang ke nangchengbomlo. Jo lasi laso angdeng ke lake batbom batbompo jongsi itum kaprek kaprek a-party non lake keche kebe aphan ani kapathe a-party aphan pibom lang pulo tangte. Lasi ning chi-oiji lake. Komat mat atumsi pini BJP Congress aphan ani pathebom lang ma halatum ke aning chi-oiji. Lapen pini regional party punon APHLC asong aphan pen keche kebe party aphan perem nang, keche kebe party, keche kebe aso aphan amen than nang pu kachekroi atum an abang ke mo aphi keche kebe atum ajakong mo aphi BJP ajoine pen le ingtangkring pusita ilitum abang ke la-an ning chi-oi-oi dei athema ilitum abang ke bor-ilo ke. Bor-ilo, bor-ilo. Mothe nangkachedondunde atum dokok pu alam chotlo mati di. Non amat neli kachechardam abang ke keche aso atum do-an setame kaphere abang ke dotanglo. Athe Karbi akhei atum do-an thurpak tanglo. Lasi Karbi akhei pen danglok inglong aso do-an ta ning cheparonglonang, ning chetheponlonang. Lasi nangkacherapdundelang atum do-an setame nangcherapdun ra vangnoi pusi ningje pon. Avarsai kedo-an ta ingthan-et nangji pu laso kachesong kethurpak ajoine. Pini Karbi Anglong arat kethurpak ajoine. Alanglitum ta non kaphere kathiri angdeng ke dotanglo. Dak pen thurthedetji. Jok ta nangphlung un-e pu aning kachethe do pu asonte latum chesong sete ke. Seta isi non kathirik dolo. Dak pen thur nangkok tahai pu kathirik do pusi non ke latum chesong, atum ta kachesong aphan bar nangkoklo. Lasi neli puji pu abang ke pini Karbi arat pen inglong arat atum ning arong non, ning chethe non, ilitum kachesong abang aphrang dambomlo, lapen ingtangbomlo. Lake ilitum ingtangbomlo pu angtheklo. Lasi jok ta aphi chirui nangne lapen hala nangkachedondundelang atum anta nangchedondun serakrak non pu abang neli pu abang ke. Non ron kethur. News report, KTV News.